Hello, rimchaksoa sakantikon ia angni kan·dikbegipa video-na. Da·alde October jani 1 tarik ong·aha. 2024-ni October jani 1 tarik ong·jok. Da·al salni bako anga na·simangna video ra·baenggipade, an·chingni ringe galenggipa mineral water bottle ararako timtam chong·motan jebasi galgija an·chingko dingtang dingtang dake tarie jakkalna gita man·a. Da·alo anga na·simangna ia an·chingni ringe galenggipa ia mineral water-ko ringmanahaode dongjajok ia. Iako an·ching je rokomoba an·ching tarie jakkalna gita man·a. Timtam su·e galagija aro jebasi chiring wal·ing noksa nokgil galagija iako an·ching dingtang dake jakkalna man·gen. Da·alo anga na·simangna ia bottle kaliko ararako na·simangna pen donchakna, pen stand, an·chingni seenggipa kolom, dakgipa kolomko donchakna tarie mesokatgen. Maidake tariode an·chingna jakkaltogipa ong·gen. An·ching noktangtango bi·sarangnaba jebasi table-rango ba doktara kosakrango, bag-rango jebasi donani palde, indakora bottle ringe galgipa ararako pen stand tarie an·ching bi·sarangna tarie on·na man·gen aro an·tangtangba jakkalna man·gen. Hai da·o maike taria nirangna. Chiko bon·e galbojok ia. Da·ode iko pen-ko tobo. Ia an·chingni pen-ni roara badita dona, iako nike done nibo. Donode inona sokgen. Da·ode ino an·ching ratna nanggen. Iako gratbo. Grateman. Iako gapsan dake sulbo. Ian apsan ong·kuja, bas, ong·aido. Da·ode ia lekkakode galbo. Da·ode apsan ong·aha. Da·ode iako da·o ge·sa ratna. Apsan ong·jok. Da·ode ge·gni ong·a. Ia ge·gniko an·ching pen donchakna tarigen. Maike tarigen nirangna. Aro ia an·chingni biskut carton ba jeba carton ong·gen, iako an·ching rate jakkalna man·gen. Namen nambea. Da·ode ia bottle-ko tobojok. Indake tobo. Apsan tonanggen. Da·ode iako indake roll ka·bo. Apsan donbo. Indake. Indake taribojok. Da·ode iako tik tak. Iako botrona hisape ra·atbojok. Iako cover ka·bojok. Cover ka·bojok. Da·ode iako indake cover ka·bojok. Da·ode iako cover ka·na nanggen. Da·ode anga iako butterfly tarigen. Maina mikkango alamala butterfly decoration tariode sona gita nitoatna gita man·gen mo. Iako butterfly-ni bimango an·ching tarie ra·na man·gen. Dake butterfly-ni bimangde ian dake grang ong·gen. Indake butterfly bimangko tarina nanggen. Butterfly-ni bimang ong·engjok. Iako an·ching jekon da·si bimang tariachim ino tarigen. Da·ode ong·a. Da·ode ino colour on·na belo. Ong·jokma. Ine butterfly-ni bode sona. Da·ode an·ching ino bi·sarangna dake fan-ko dona bejok. Aro kenchirangkoba dake dona gita man·gen. Ia angni video-ko nisoenggipa sakantiko mitelbea. Na·simangba indake bi·sarangna noktangtango indake fan done, kolomrangko done, jakkalna gita man·a gita tarie on·pabo. Maina an·ching ia dakgipa botol kaliko indin galagen. Maina an·ching bajalniko dam rake rake breani palde, indake tarie, aro an·ao nokningo jakkalode ia adita bilsirangna baigen. Mane botol, ia tina cham·jagipa wal kamana agrede, namnamde cham·ja. Te nisoenggipa sakantiko mitelbegen, dapna, ia video-na. Anga sakantiko mol·mola, na·simang namnikgenchimode, like, share, comment baksa subscribe ka·pabo. Aro bell icon-oba na·simang sikdepe donatpabo. Jedakode angni gital gital video-ko na·simang niksona gita man·gen. Nisoenggipa sakantiko mitelbea, pilaknan good morning.